Dati substation tayo iti Barangay San Mateo ket inro gaming nga dati duty iti November 3 although dati agreement I mean kapirpirma pala tripartite agreement ti barangay, ti city ken ti Bureau of Protection. Dati kami kaya ka-importante na that isuro your oray DJ activation order ako ti Bureau of Protection iti national headquarters. Then DJ ton tirugina nga talaga nga ada ti activation order. Although awang pa DJ papel adan ti naka-duty nga kang kanayon ni Jay. Ket napindas mo dati nagbalin nga impact na tangamin iti na minsan ada ti responde tayo iti imhan met one nga dakkel nga nauram naggilayab nga dati paglutuan ti noodles iti barangay Reweng. Ket isudan asasidig lang nga talaga nga makaresponde DJ para kay jeta asasidig nga talaga nga ana problema tay traffic anak slad dito aga puti sentro magnaka pala dito Rizal Street ket talaga nga na traffic ditan mabayad sa kanto makadanon. So dakkel katulong iti dumaya manipod iti Kamanggaan, Reweng, Lataag, Baksil, North and South. Digitoy barangay nga talaga nga immediately nga mabenepisyaran no ada ti responde ka digito nga. Kung pwede plano ti sir nga dayon na ti substation ti BFP especially ka digiti crowded nga barangay sir. Siguro sigon kini ako mayor ket mabalin mang nain dito pwede mesa pero next year to siguro no ma-procure DJ mesa nga fire truck nga naka-budget iti 2026. How about the personnel sir, the manpower ti BFP?